Кӗнеке вулама юратакансем валли ыран чӑн-чӑн уяв пулӗ. Чӑваш наци библиотеки хӑйӗн алӑкӗсене каҫхине 18 сехетре уҫать. Унта библиокаҫ иртет. Ҫак акцие пӗтӗм Раҫҫейре паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре иртекен уява Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалланӑ. Вилӗмсӗр поэтӑн архив докуменчӗсене алла тытса пӑхма, Нарспие тепӗр хут вулама, поэма саманчӗсене ӳкерме те пулать. Ҫак каҫхине хӑнасене Илемпи ансамбль юрӑ-ташӑпа кӗтсе илӗ. Унта хӑнасем алӑпа ӑсталанӑ ӗҫсемпе паллашма, ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма пултарӗҫ. Акцие йӗркелекенсем библиокаҫа ҫулсерен ҫӗнӗлӗхсем кӗртеҫҫӗ. Хальхинче программа ҫав тери пуян. Мӗн, ӑҫта, хӑҫан, ӑс-хакӑл вӑййи, Шупашкарти библиотекӑсем пирки квест вӑййи йӗркелӗҫ. Ҫавӑн пекех вула флешмоб пулӗ. Унта ҫӗралла яхӑн ҫамрӑк «Читай» сӑмаха ҫырӗ. Акцие хутшӑнакан кашни ҫын ача-пӑча кӗнеки илсе пыма пултарӗ. Вӗсене ача ҫурчӗсемпе реабилитаци центрӗсене парнелӗҫ. Кино искусствине кӑмӑллакансене те парнесем кӗтеҫҫӗ. Алран кайми документаллӑ фильма, Нарспи мюзикл экранизацине курма май пулӗ. Библиокаҫ 23 сехетре конкурссене хутшӑннӑ ҫӗнтерӳҫӗсене чысланипе вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова.